Les poésies d'Isabelle, une émission d'Isabelle Bonneux, piano Geneviève Bonneux-Courtade, mise en onde Emmanuel Favreau. J'ai été professeur de français et au cours de ma carrière, j'ai toujours aimé lire des poèmes à mes élèves. C'est pourquoi Jean-François Soulet m'a demandé aujourd'hui de vous lire ce que j'aimais. Il n'y a pas vraiment d'idée directrice dans ce choix. Ce qui me guide, c'est l'humeur du moment, la sensibilité et la musique du poème. En effet, comme un orfèvre cisèle un bijou, le poète choisit ses mots, leur place, leur rythme, et ainsi la musicalité ou son absence voulue souligne le sens et a toute son importance. C'est Verlaine, au XIXe siècle, qui nous conduit sur ce chemin. De la musique avant toute chose. Et pour cela, préfère l'impair plus vague et plus soluble dans l'air, sans rien en lui, qui pèse ou qui pose. Il faut aussi que tu n'ailles point choisir tes mots sans quelque méprise. Rien de plus cher que la chanson grise où l'indécis au précis se joint. C'est de beaux yeux derrière des voiles, c'est le grand jour tremblant de midi, c'est par un ciel d'automne attiédi le bleu fouillis des claires étoiles. Car nous voulons la nuance encore, pas la couleur, rien que la nuance. Oh, la nuance seule fiance le rêve au rêve et la flûte au corps. De la musique, encore et toujours. Que ton vers soit la chose envolée qu'on sent qui fuit d'une âme, en aller vers d'autres cieux, à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure éparse au vent crispé du matin qui va fleurant la menthe et le thym. Et tout le reste est littérature. C'est donc par Verlaine que nous commencerons. Verlaine, c'est tout simple. Cela se chuchote. C'est un soleil tremblant, perçant à travers les nuages. Jugez plutôt. Poème saturnien, soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur, qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves comme des soleils couchants, sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent, pareils à de grands soleils couchants, sur les grèves. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même ni tout à fait une autre et m'aime et me comprend car elle me comprend
Et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème pour elle seule. Et les moiteurs de mon front blême, elle seule laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. La bonne chanson. La lune blanche luit dans les bois. De chaque branche part une voix sous la ramée. Ô bien-aimé. L'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre irise. C'est l'heure exquise. Romance sans parole. C'est l'extase langoureuse, c'est la fatigue amoureuse, c'est tous les frissons des bois parmi l'étreinte des brises, c'est, vers les ramures grises, le chœur des petites voix. Oh, le frêle et frais murmure, cela gazouille et susurre, cela ressemble aux cris doux que l'herbe, agitée, expire. Tu dirais sous l'eau qui vire le roulis sourd des cailloux. Cette âme qui se lamente en cette plainte dormante, c'est la nôtre, n'est-ce pas? C'est la mienne, dis, et la tienne, dont s'exhale l'humble antienne par ce tiède soir tout bas. Oh, triste, triste était mon âme, à cause d'une femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé. Bien que mon cœur, bien que mon âme eussent fui loin de cette femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé. Et mon cœur trop sensible, dit à mon âme, est-il possible? Est-il possible, le fut-il, ce fier exil, ce triste exil? Mon âme dit à mon cœur, sais-je moi-même que nous veut ce piège d'être présent, bien qu'exilé, encore que loin en aller? Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure, quoi, nulle trahison, ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore du rosée que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue, à vos pieds reposés, rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez.
Sagesse. Gaspard Hauser chante. Je suis venu, calme orphelin, riche de mes seuls yeux tranquilles, vers les hommes des grandes villes. Ils ne m'ont pas trouvé malin. À 20 ans, un trouble nouveau sous le nom d'amoureuse flamme m'a fait trouver belles les femmes. Elles ne m'ont pas trouvé beau. Bien que sans patrie et sans roi et très brave ne l'étant guère, j'ai voulu mourir à la guerre. La mort n'a pas voulu de moi. Suis-je né trop tôt ou trop tard? Qu'est-ce que je fais en ce monde? Oh, vous tous, ma peine est profonde. Priez pour le pauvre Gaspard. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Voilà, j'espère que Verlaine vous aura fait rêver. À la prochaine fois avec un autre poète.